Assalamualaikum. Buat Anda yang nanya terus masalah TBC, batuk menahun, segala macam gangguan paru-paru, tapi males lihat pitinya Mbah Mijan, khusus dewasa. Simak. Jahe, bawang putih, bawang merah, madu. Salah satu testimoni dari kesembuhan batuk yang membandel. Alhamdulillah Mbak saya sudah buktikan sendiri jahe, bawang merah, babut, batuk suami saya langsung sembuh sekali minum. Padahal minum obat apa aja enggak mempan. Caranya, siapkan jahe ukuran 1 jempol, 2 siung bawang merah, 1 siung bawang putih, kupas kulitnya, parut boleh, tumbuk boleh. Masukkan ke dalam gelas ukuran gelasnya 200 ml, seduh dengan air yang panas yang mendidih, tutup rapat tunggu menghangat, campur madu 1 sendok 2 sendok bebas, diminum pagi hari sebelum sarapan, malam sebelum tidur. Ulangi secara rutin, lihat hasilnya sendiri. Ya.